Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sholat subuh berjamaah itu setara nilainya dengan bangun satu malam penuh untuk melaksanakan sholat tahajud. Jadi situ ngena ia sampajangi merajin-rajin napakangka nareko taude na makanja tepat na poleri Allah Subhanahu wa taala. Makanya bikin nengewat dingi mapite tawe maka dasinina sampajangi 5 waktu marajit tapakangka okoy lalan na masigie maka satu salat jangan tinggalkan. Ang kasiddi sampajang dari 5 salat yang ada aja lalu na dita jamai secara berjamaah utamanya di masjid yan narito sampajas subuh. Yase karena sampajas sunnah imun rinai saya dia adalah rawatib. Napa angka pasan na nabita maka danigi-nigi mas sampaja patanrakang imun rina isa pada nareko mas sampaja ni patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti kotomelo reke sampaja sunnah imun rina isa itu sama nilainya dengan 400.000 rakaat. Apa datu sa burakanna? Ang kagamule jamayro sampajang apa datu sa burakanna? 20 lagi ko matarawi te mega mangilut tu na. Denule male apalagi ko tumakalana pa datu sa po. Napatanra kami sampaja nasa nabite wasiat na nabite lokko ale na panguluta Aisyah. Siapa yang sholat 4 rakaat setelah sholat isya rawatib moro na masuk basta pina sampajang isya imon rin nami. Sesudah sholat isya makin nabita pada nareko mas sampaja ko patanrakan pada malam Lailatul Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasallim. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanallah wa bihamdihi adada halkihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada halkihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada halkihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia sampajang ngewe narampe ale melebina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat subuh berjamaah itu setara nilainya dengan bangun satu malam penuh untuk melaksanakan sholat tahajud. Jadi situ ngena ia sampajangi merajin-rajin napakangka nareko taude na makanja tepat na poleri Allah Subhanahu wa taala. Makanya bikin nengewat dingi mapite tawe maka dasinina sampajangi 5 waktu marajit tapakangka okoy lalan na masigie maka satu salat jangan tinggalkan. Ang kasiddi sampajang dari 5 salat yang ada aja lalu na dita jamai secara berjamaah utamanya di masjid yan narito sampajas subuh. Magay tidak usah kita terlalu jauh. Tanya sampajas subuh bawang bahkan sampajas sunnah rawatib yolo na sampajas subuh maka de nabita rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Don rakang sampajas sunnah fajar
Iya tu sitongan na arae denang kana kada sampaja subuh maka da metomi salatul fajar. Idi tomi tu ogi maka da sampaja subuh. Nasaba ini istilahkan pakai subuh tapi sitongan na tu maka da metomi tu ko arae salat fajar. Jadi namasuk adalah salat subuh. Salat sunat subuh yang 2 rakaat ini sesudah azan subuh makin Nabi ta khairum minad dunya wa ma fiha. Masarolabbi nayalino lololisa. Jadi sitongan na ia ko masampaya sunat subuh ki namode na tumillo doang untuk kehidupan dunia. Dena tumillo doang maka dalumu yang daleku alenga kemudahan dalam usahaku pasalama ka nasabak makadani nabita 2 rakaat sampai sunat subuh masarolak di inayalinu lololisa. Jadi sitongannya itu sampai sunat subuh menjadi doa untuk kehidupan dunia. Jadi makanya usahakan jangan tinggalkan itu. Tapi mega mematoji roidi istilahnya iya naharo biasa di awal-awal ceramah ketu dakwaku biasa makada yero ibadah yang penting dicemui tapi gau nanti setelah banyak membaca hadis-hadis Nabi kemudian melihat penjelasan para ulama di dalam beberapa kitab-kitab napakah malah kesimpulan makada ina macai tau pandrita rioloh nasaba malom masaka ipat disengenna nasabari namaki buaci di ketetapan dalam kehidupan umat beragama maka dapat kui carana nai bagi wetu. Jadi ya rokok agama ya Pak Bu angka waktu memato napat tentu puang Allah Ta'ala maka dia ko waktu makui aku makanja mujamai angka. Jadi dia na to mak buta taru maka siwiang ko tau mapahang kega na barakna ko to tama masigi kam mana sayero angka parenta sebelum tudangi koto pole bolaero pole saliwang ang kayasa sampaja sunat tetul masjid ya kui pak bicarogi maka da mapakaraja masigi ia sampajangi nasuruangan nabitta untuk ipigau tapi angka nang kawattu na deni pigau iya tu angka nang kawattu deni pigau kega ya kok bangi tahu deni pigau itu tato bami jolo dia tudang padahal wadingi masam paja Pak wadingi masam paja ya kok bangi tahu wadingi masam paja tapi magai iya kok masam paja sunnah tetul masjiki iya kok bangi tahu asa sampajata tapi ikalai apalan na narekodeta sampajang tabali bi bangi. Jadi ibadah yang paling utama pada saat azan dikumandangkan namo matangangi mengaji papisau toy. Papisau ini. Apa makadai nabita siapa yang mendengarkan azan kemudian menjawab dan membaca doa sesudah azan maka dia akan mendapatkan syafaatku kala di yaumil akhir. Itu jaminan. Jadi namo matangat telepah korangi natako batawe tatutui magai bangkeroki nareko ya tu terpigau dia tak bali bi bangi padahal pada ibadah pada iya na tu na mega tau pa akalan na mina pake maka siwiang dia na ya na rupai makaraka muna tau pandrita ina macai tau pandrita rioloy iya na ro malengi kata tapa maka dia ko makuye apisau ko padahal masing-masing ibadah ro masing-masing niga tahu maka da maja ko mangaji tahu maka kanja betungannya ko tumak bila pahala luar biasa palai ko to kilala masigi luar biasa tapi magi di papisau nasaba yase iya ro mangkalingi bangero
na to mamako betul kan aja na to bicara lino ya no masuk na to mamako ibali bange menjawab azan bahkan dua telu pak doang ngoko tu pak engkau ko hadis urun tu maka dia ko bangi tawe na baca hayyal al falah ibaca ibali maka daki hayyal al falah napa ibaca Allahumma rabba hasidi da'wati tammati was sadiqatil mustajabati al mustajabul da'watul haq itu lay baca kadua pangkapat dongan nay mondri kumakadani la ilaha illallah masalawa ki jolo Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salatul qaimati sayidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adata innaka la tufliful mi'ad angka to dia na tambahi sebab memang hadis saya dua angka pakai innaka la tufliful mi'ad angka to dia na pakai innaka la tufliful mi'ad memang ada dua hadisnya ini manibawa ke kami ta pakai itu meki tambah innaka la tufliful mi'ad siahkan dia tambah silahkan tidak masalah iya na rojamina maka dia nabita iya ko napigau iya tu tahu itu kok bangi tahu setiap mendengarkan azan tak bagi ni tahu pandita maka dia mi kok bawa tu sampajang ya kok bangok ko mi HP ya aja nah itu dengan pak kata tu tahu malah nada daring nada ke sana panggil itu azan engkau tahu malah nada panggil itu ayat-ayat Quran engkau dua tahu tahu pandita tahu wita tahu matika tahu pandita matika maka dia ro nada panggil ya kok ki HP aja na to pakai ayat aja na to pakai ayat nada panggil magai aja kam manapai si polo de na latu ya roya si polo na baca tapamu pasai degre itu eta polo nito degre nada panggil ta betul na ya ko nabel kita ya romoni biasa tuh kepake ro misalnya maka ada surah al-kausar nape maka ada inna atai na berapa pasai nih itu jadi maka dah aja lebih baik memilih yang lain tapi angka tu maka dah dia nama rigagah daripada elok dandu itu jadi mak dupa-dupa ya maka dah mak dupa-dupa tu tapi aku tahu matika lebih baik tidak kemudian waktu kau tahu mak bicara waktu sih pak sampai jange lagi kau tahu melong malah dasar kadangkala dia perhatikan kita maka angka susah panjang ya seini lainnya madari dia perhatikan kega termasuk narekopura ki mas sampajang isa untuk pindah ke salat tarawih kangang kasampaja sunnah imun rinna isa itu mega tahu dia perhatikan ini padahal kotomelo marengki pahala ya si ia palan na sampaja sunnah patan rakang imun rinna isa na iya tarawih na mo 20 rakatala ya si karena sampaja sunnah imun rinna isa dia adalah rawatib napa angka pasan na nabita maka danigi mas sampaja patan rakang imun rinna isa pada na reko mas sampaja ni patan rakang pada malam Lailatul Qadar berarti kotomelo reke sampai sunnah imun rinesa itu sama nilainya dengan 400.000 rakaat apa datu saburakanna angka gamule jamiro sampai jangan pada tu saburakanna 20 lagi ko matarawi temi ka mangilut tu denule male apalagi ko makalana pada tu sabu napatanra kami sampai nasa nabite wasiat na nabite lokko ale na paguluta Aisyah. Siapa yang sholat 4 rakaat setelah sholat isya rawatib moro na masuk pas pindah sampai yang isya imun rin nami sesudah sholat isya makin nabita pada nareko mas sampaja kupatan rakang pada malam Lailatul Qadar jadi dia tulle komei pasisele kene makada ami pasisele ku sore mondri ilak dirangi sampaja sunnah patan rakang imun rin isya naya sampaja sunnah tarawih walaupun dia sampai 20 rakaat kotomelo mak bicara keutamaan tapi aja tuh sih tak kadang masa sampaja sunnah isaban api aja nawat tarawih wade itu jadi dia nak korok kata na betul kan nami kami tahu na capa ya sampajange
kolawi matarawe yana pura masampaja ngisa soro ni tudang tajang itarawewe dena jamai yana tu tau rugi lada padahal 4 rakaat ini maka daw ay macipi-cipi apo je tu stas ko patan rakangi jaman na mento ni menre partakole makaleliat tu sading to makat de masampaja sunna akong kani partakol atau kani padaw magampang langsung ngapa tajama aja tetarita haya pamulang rakaat pertama nasi barak, kedua tari pangumpu langsung maka di rakaat ketiga pak iya tu sampaja sunna makero wadi langsung ngapa bahkan engkau runtuk ko hadesa ni Imam Bukhari nabita mas sampaja sunna batan rakai yolona loroe dena tari tahayya palawanganna langsung ambil 4 rakaat laitana ini nabita ko sahabat maka dawita ki mas sampaja sunna batan rakai yolona loroe maka dena nabita iya na waktu makan jalada nasabak tak buka pintu nalangi malaikat akan mengantar doa siapa yang berdoa di saat itu ya natu nak dato pandrita makan jalada tu ipake milau dong sampaja sunna yolona sampaja loroe sesudah asan duhur to maka de mas sampaja sunna patan rakaat napa ipake milau dong karena di situ Allah membuka pintu langit hadis Imam Bukhari jadi idi mani kaya kami tapake to itu na may gamula lang kemudian ang katoto makalele matarawe tapi dia na witir katu makalele kalele tiro maka dana pura matarawe pa dia na witir riwa ba mani mama kasusuran dia nonro iya ko mawitir no ko bolana makanja tapi tomak deke pahala gare tomak deke pahala iya ko okoi bola tama witiri mak bere jamak moki ga de kega yase bere jamak enanya masa paja ceri dia asa paja ceri dia tu bere jamak tu makanya nareko pura ki matarawe agangkul yang kita witiri maka dawai matako apa nih ya kau bicara tako aja sampai tatarawe awitiri bawan maka mana kau ustaz degaga jaminat tau matarawewe dicintai oleh Allah tapi ia witiri mana sejaminan siapa yang berwitir maka dia adalah kekasih Allah jaminan ini makanya maka nabi tak aja lalu nade ma witiri walau rakaatan namun sirakan maka dana milo kak mas sampaja pe mangustasia kuani nama dari komoto kak manna susubu mas sampaja tahajuna dia nama rigaga maka dana pura nama witiri dia nama rigaga iya minatnya nabita ko akka dua ki mau witiri siwani maka minabita lawitrani lapil lain dia nawat ditak deka dua tema witiri siwani maka dawasa engkau tahu maka dah witiri patutu sampaja di naga sampaja ngimon rina alena mitu makada itu bahaya alena mitu makada minabita akhirkan witirmu nasaba natengi nabita mau witiri nareko pura ki mas sampaja mangaribi apaan kamu pas sampaja ngisa pura pi mas sampaja ngisa ta witiri maka nang kaga sahabat pigawi ternyata gostas ini ba macaramangi angka Abu Hurairah iya Abu Hurairah si bawa Ibnu Abbas iya na pura mas sampaja sunna isa langsung mawitiri talun rakaat tapi motok matoi mas sampaja tahajud iya na riwayatkan aku nabita maka da aja muak kedua mawitiri si wani mana sama guru langsung aku nabita nabita to papodangi langsung na isato nabita kada mawitiri tapi ipodami maka da aja na bek kedua mawitiri si wani moto mas sampajang pani dia mereka jadi tania patutu na sampajangnya itu witiri layu usaha kami diambil diakhirkan masuk na tania mengakhirkan sama sholat tapi sampajang perlu apa dia nawat dito mau witiri koto pura mas sampajang mengeribi apa angkamu pas sampajang nisah tapahan paangkat tu tahu deh sisang deh merajawa nasat de ya na pura mawitiri tadi naga sampajang imon rina aja tuh napi mau sampajang sunat subuh ini makanya aja tuh kasih tuh mah kada angka JP sampajang tahajud kurang malangi
puasa tarawih ni. Ito, di nagaga sampai tahajud ko malangi. Maka day Aisyah, iya ro sampayan na nabita, denang kanaliwangi 10 rakana. Denang kanaliwangi 10 rakana, sampayan panina nabita, tidak pernah lewat melebihi 13 rakaat. Kaya sa 10 arwa engkatoha desa makada dena liwang 10 sidi engkato cara mana guru ta kemu in beso wang kalingar guru ta kalisidendre makada iya nagi Aisyah papangewangi tahu apa dua aga-aga na pau pada tapi lengi manu na makada sampai jam panina nabi tadi nang kana liwang 10 sidi raka jadi arwa tambah telu tau 10 sidi tau. Iya, engkatoha desa na ay sama topawi maka na iya ro nabita ko masampa jampan ni 10 talu rakana. Dia kana bisa 10 sidi ko 10 talu. Nalap biar lau talusuri wi iya penjelasannya. Lau engka hak desa lau runtuk maka daka iya nakapan na sileangan hak desa nabit na pawe Aisyah. Angka tu na jama Muhammadiyah mi marepat jama iya witai di buka masjid Muhammadiyah deni jama ia komelo imat taraweh angka tu sampai sunnah na jama 2 rakang tapi degaga pangupuna pate hamina ja puna baca na perokok sampai sunnah pemanasan tapaham sih pemanasan tanya latihan sampai sunnah pemanasan dega pangupuna Fatihah mina baca ya nalatu na Fatihah rokok ni napake ya tuko matarawih jadi ya rojolo na jama na pamatarawih jadi ya ro nabita ko moto iko purai liu ro moto ina pirojo na jama de na tari pangupu na perokok ya na ro nasak salat sunnah miftahul lail pak buka sampai jam peni magina sa pak buka apa de pa na makan jala da penat dinna betul kan ako dia pernah makan jala dah kan dia pernah saimbala dah role muna pura ko je tuliu magai jame jolo ia pamanasa dia ni tari pangupu rokok ni kolat tu Fatihah Muhammadiyah wita na tempat kang yoko sampai sunnah tarawih kalau dia Muhammadiyah itu tapi dia sakala makomana ke Muhammadiyah angka 2 talu masih na pura runtuk apa ya ti apa dia upa aja mak guru kenro ku Muhammadiyah pak disangamo. Iya, jadi iya miko makadaki tau makanja panapa melo ya pak disangan na ide tu nan makura-kura tu pak disangan taruntu iya namo tu pak boto kato pak disangan ko tu dia lah aja takkan ya na pak boto dia na wadi ya miko meki mali manca di guru na le na meta ciuri man rasa itu sakit macio boto iya ko dece tatai dece ya aja takkan letu hatta yaumil kiamat namo boto ja ko jame mati tatai maja aja tak ada ustaz pawina nama ustaz pak guri ko majaya aja tak curi kan makiro ya kok deceng jadi makomi mati itu agama aja na to mabela Abu Hurairah lagi okui belisi mak guru aga na guri ayak kursi aja tak ada deno melo malai setan mana sana belisi pak guru ayak kursi Abu Hurairah apa makade nai podangnya Abu Hurairah tak tama ka akilalan na budak ka Romamo Abu Hurairah de nagaga tak buka jendela tak tutup pintu tak tutup tak gonci mana magi nang ketama ka taselang bure rasa jadi peko cara mutama na tala cak mana to gagain man ketama ko minau ka Roma na sa iya ro kala bihaku ya ulet tama ko de na tak buka gaga itu apa maka de bure pak guru ni na ro na pak laitik kangi maka de beli si belomo pak guru tapi sarak na lapas sangat aja butik enggak Pak pura ni nasakira ngoko to tian na yaro onra karoma saka pura ni nasakira nasa deme ka bawa kalau kona bita pade ni sangi makadi beli silo po je pale iya nakada de meka bawa kalau kona bita nasai de lau pak guru ko agawat di mubaca na de ulit tamay kilalan maka de burere ya to ko mo pak guru mo ka ula pasak ko nasang baca ayat kursi ibelisi matoto mapak guru podai na bita maka na baca ya kursi supaya dia utama nak season nila porok ko na bita la lay masam pa subu na kana bita kana sa tamu mo burera bisa memang na bita aga na sa tamu maka de burero
mak janji kak makrame kak bawa lo si runtu ini pura ni wasakira ngok kaliri ona na podamba makrame ko cara ku tama na dia tak buka ya tu jendela si bapinte makrame burera ya ko pak guru kak lo lapas ko dia uti kalau ko nabita pak minta ulat na si runtu nabita pak dia nisanya burera makrame beli si dia asa mikrani gaji tomato minau ke rumah ibelisi mata petau dia jamu mata pala dah kong kata maka dah tahu ya ibelisi kama jadi mama dari ko tu mak balu bepi batai apa tu liang ke kacing-kacing au konroge mak balu ibelisi je ya tu mata petau pak tu liang tu yempai na dia tolo masam pajang itu dia timoki tapi dia tu apa ko baranti jadi makanya lai pak guru kada baca ya ya kamu baca ya dia ulat tamai agana sanabita mapamulay Nabi Adam na bale di nang kana bicara tongang iya tu tahu itu tu lima bale tapi napan na tu de nak bale itu kare jo kare jadi makanya Nabi na budangnya burer napan na tu de na bale ko tongang iya tu ya kong kagaga mu baca mu iya tu de na tama makanya burer ni gaya ya Rasulullah makanya Nabi ya iya nanti beli si apa makanya burer iya naron jadi itu nanale sahabat jadi ya ilmu na Abu Hurairah ya naron makada naisangi makada napa guru itu nabita makada ya kumututu jendelamu mututu pintumu baca ya kursi oh makai garupa na napau tau pandrite tanya bawa pintu tanya bawa jendela nasa mututu bempa mu baca ya kursi mututu yanre mu baca ya kursi aja na jaru-jaru setan baca ya kursi pokokna ya nangka bempa ko may aga ko may anu wadding non rijing baca ya ro lamari mututu baca aja na tamay ibelisi betongan na usahakan aja na samay setan apa ya toroy baca na tatutu na de na tama yan na to na makai ka iya ko kihat desa iya meron na pa makada jendela si bawa pintu itu to korewengi ibaca supaya aja tama setange pak ya tu setange pak ya na tatte 5 na liwa maka susuran nih yan ang kanana makarala komelo mangaribi setato ya tu gitu apa makaday nabita komelo ilabu matana suruh anak-anakmu masuk jangan bermain aja nasoy sa liwa macule suruh tama ilacak ni tangakmu tutu ni jendelamu onron na najing itu masuk yan na tu ampay tete masampaja komelabu matana kumacala ni mata na swede no dito masampaja ko to masikiri mani nateg na dito masampaja apa ya sangi tanduk setan kun itu jingi masumanang setange masumanang masompa apa mata sumina sompa ina tu niya sa tanduk setan de na wat dingi to pak jadi ako mang ina to ampe ko to makareso to ko to mangaribi ay lasa je mega ko to polena jadi na melo na labu mata na swe tutu ni ko to makbalu itutu ni aja na tuli makada yamapa aja na pura natoro dale pong alatala ya ko parinsi na Sayyidina Ali pake maka kanja pa makada Sayyidina Ali khais na mo ukuliman na te ko dale ku tak din na to de na jaji nandre ya ko dale ku me na pura natoro pong alatala ale na patati ka to pamalaika na suruh mantra ide na mungkin salantara iya ko tim sukses menari salantara iya ko malaika de na mungkin na hita bolata tanya to patugala na tay makareso niya le dale tani aja ta kada boy magala ya no makareso pay sogi tani kini gala na tay makareso na sogi de na gatayolo sogi patasi na tu hatangaban ni sigan rusu mapangarok-ngarok de ka de ite manana dari polan na pa de naga na bengkele ka motor ina melo menre takan cito ni motor de ya ko wata man hay sinadaga karuta sipi kululat di natongka bawa mi bataw je de mapangareng-areng o kilo na masigi tapi dito ka kumaranti de gaga ko mimero kampon na to makanya mana patasyo ko isa masigi jadi kini galay makarasi kipadong de na di na kada po ngalatala walengi dali taw milodong dito na kada walengi dali taw makkalay makareso de iya kini padong mo ni pasogi te pa na di na gaga ustas mamotoro maka pralutumanan mi kini Pak Dongan na ustaz susumilo dong. Kema bicara Pak Dongan gitu. Jadi tak ada Pak Dongan. Iya nah haroma dari tak jana-jana. Kalau kamadawa ko Papua lo kamadawa ko sa liwa provinsi. Mandari yang kataw lolo nasa Pak Ustaz. Agay baca-baca nama ditosogi. 5 ni otona.
Aku na iya tamutan na iya na motor umiyate. Naliman niya tuto, ko na kung kinanite, malaikat na ni Chawa. Maka naman niya nagkakukutubi lupa daw kasugira na mangoto, nuti ko liman YouTube na napay mamotor ustas ito. Jadi tapi ipaguro, apa iya kamana barakaki, betul na. Tanya pak dongang ya, aja tak kada milodome. Na di pa na to jaji na patan ti dali po ang Allah Ta'ala. Di pa na to jaji. Ina to ampay ang kami ititi po ko to sugie, alin na pamaling ito kasesye. Iya. Cuma carana tina tu nih suruki masidak kai suruki masumba maka nabita as-sadaqatu tada faul bala betul mana tu pasidakan atau la balai aja nakan na musibah mas na pemasu palu raga baca masidakam polo lahar na to na mupai napa itu masu jire mana sila potona dale na bengkele melona la Ingre, maloli sulor rumah sakit maparesa deje kagala sana runtuk manda di papura maka soli alin ta siratu sabunan ta sige juta ni me paja la satau seke ya tu nama kana bita dau mardakum bisadaka burai wila sabuna sabab pasidaka maka na maji pia umalasa sa santo lima sidaka muka oleh ni itu nule pasus sudosa jadi aku to malasa jan tapakada pasawi po aja kada ki po iya ku iya na sabay dosa na usla sa baru malasay tapacingi dosaku napatapasaulas aku mapacipi po apa bisa maka dia ku iya po karena kesalahanku tak dampain kesalahanku tapi kalau untuk menambah keimanan talenga asa baraka mulai aja tapakada pasawi po maka manaji apura si mapat diutuku mengilu silaka ku oh dari kipak itu jadi kadang-kala kita itu jadi syukurugi jadi makanya ubasannya jadi kehidupan begitu Pak tak berengi dia tuh gak tahu magala masjidah apalagi ko ramalan iya apalagi ko aga jerosan lalu Lailatul Qadar di aja nata sila dan lalu Lailatul Qadar nama gampang lolongan Lailatul Qadar maka dapat ko carana laubani mak bere jama sampai jam ngissa napa mak bere jama atau sampai jam subuh maka Nabi tanigi man sholat lisaibil jamaati siapa yang sholat isya dengan jamaah maka dia seperti sholat nisful lail pada ko masampajang si puluhan ni iya ko masampajang subuh bere jama pada ko masampajang si wani bujur na mana satu talolongan laubani masampajang isa napa masampajang subuh bere jama mana sani talolongan namo dia tatarawih angkana tu mana sa talolongan napa masumba wani ta 10 sabu mana sa talolongan kenro tiame law na dia taruntui iya ko mapamulay si di ramalala tu 20 serama tu tasumba ta 10 sabu mana sa taruntu natanay saliwan na ulan ramalan non Lailatul Qadar ilalan lagi ini magampat tu maka dari halangan ngapo kaya ustaz di ulo masigi na dia na marigaga ko halangan ni aja na talo masigi di ita takiri kang itu pamega tu nasa dia to masumba to halangan na dia niya tete masumba to halangan ya tani masampajang itu titip ni itu tapi aja tu sita kada sampai na lagi imange paguruse 30 saku nasa tapi wani si sapu bapak di ulu malaikat itu ada iburan nak beri napai betapu asidak kaki makanya aku subuh tala subuh sidak ke subuh apalagi macam panitia maka raja kota amalna panomoge rupa na selesai ramalan ya dan penuh pegangnya ya aja tama seke na dega ga tahu pa masidak ka kasi dega kata sapan garo ko baranti tahu magala masidak kan kagak kasi di nasaba nabi tamakara dega ga tahu pakire nasaba pasidak ka apa ya kolak di muak bereng tatak ko na parewang po Allah Taala na nisa po Allah Taala makada iya hataku macce magala apa mempay tahu iya le to lialen niya to iyo po ko makaikat di itu maka dah wene apa je ustaz mako cipi-cipi meti dia kaje keluarga kasi anak-anak masih sekolah butuh to nama gampamu tu ko melo kilolongan ngapala air galas bawa no ko to tali-tali dose tatilo masigi ya natarawe te tabagi ni endo ari kita pakai te mapabuka ni mo ligaga pa namo air galas mi maka dah siaga mi to apalan matandra apalan itu ci di me tu tau ipabuka malolongan ni apala se ko tu pahalanya tu maka untuk umrohnya mana ki pabuka teh tapi aja tu saya tak ada demi pabuka ya lem tu apalah ku deni alah ya lemi bonus ya to mapabuka yana tu ampai ta puasa ta mapabuka ko ani giliran na yanu mapabuka demi je tu nak kada panitia giliran na yanu lolongan ngapala puasa seko giliran na yanu apa demi na pawi mako tu
Mega apa tuh kita pesan na nasa ya sini 7. Oh, mana kan maka tahu dari kina. Jadi kaya ko do lo ina sa ya akadua ya du cicam ni. Iya ko de ci de na mariga makoli-koli. Iya de na mariga ka. Aja ta masela nang kanalengi po ngala taala. Itu maseke pasu itu maseke to masuk pole dale itu. Nah nesa malaikat maka dia sifat di bawah. Nesa pak. Jadi ini kuncinya dalam kehidupan. Latu ye tate sia teh macam kok dia to ke na metalada. Hah? Ye? Oh de to. Oh tate enang nasabaya suruk tate enang liwa 10 menit. Iya latu tate enang di. Iya. Pak 5 menit kita. Jadi dia metal ada kamake amacara mayasang itu limelomo pijamai maring kalingan tulis sigarigi manisina karena kaje pacara mace apa aja. jadi makanya saya wasiatkan itu. Kemudian iya ramal apa lai kali 70 tu ibadah tasi dia ibadah. Jadi on asam paja subuta itu setara dengan 70 hari. Iya. Setara dengan 70 hari. Tapi aku saliwan na Ramalan deh. Iya mikulalan na Ramalan. Jadi setiap satu ibadah di Ramadan itu dikalikan 70. Dikali 70. Jadi iya tuh hitungan na koma puasa ki siulang berarti 30 kali 70. Makir bonus. Ya na tuh ampai kong kata rusak puasa na ko Ramalan. Madodo lada kami hepole galunge nataparewa nasay madodo ni komaki na rusak puasana namona selli isaliwan na ramalan de toci di denun le pada lalan na uran ramalan nasaba ya kok kilalan na ramalan ikali 70 ko isaliwan na de ina tunah kada bita namo mutolay de to na pada denun le pada sa si direkeng tapi nilainya di sisi Allah de na pada. Jadi itu sampai tak gangkul yang lalu mah puasa pak ya itu puasa itu mata pak mioli ternyata mau watang pak makai gak tahu gondro meraja badan apa tati 10 mengalai sawaya rakon ni do angkat tahu mata kasih we doro namo joka na tam masagala to najrin rimani aja tapi we galak pa puasa pak tepat na punai. Iya, makanya makadami tu ya ayyuhalladzina amanu sini na tau matapa apa ya ko to matapa maringa mapuasa namo manre tawe na sanre mo koy ko poi di sesade ya na ko to ano na say nay sapuang ni makare sinasa na semua tu puang ni dia agak di sangi puang ni ko menon rohi jadi kecuali memang dalam keadaan terdesak nah itu. Jadi aja tuh sih pas salat da imak kada taro nak mati ko mapuasa mo ay de nako. Iya de nako rogamay. Pada minggu to masampaja nang katau jaga to 5 dempa ade lalu ko aja monro ko to main katau tu tau nasa mati sahi mo tu dia mati salah mo. Apa musang salah ini onrongi menyelamatkan diri lebih utama daripada mengerjakan ibadah. Mau itu ampai makai kapak dena toman re de gaga andre runtu na bawi na subawi mani bawang na dena gaga wat di andre leng tanre apa maka de mati ka aku dewandri demi menyelamatkan nyawa andre tapi aja to si takada takal moi naikan rusuk talupan deh makanannya hanya sampai untuk supaya tidak mati makiro aja to si maka de takal moi gitu pak itu bahasa takala bahaya tuh mak bagai nasi dos si teh nasa takal moi nala 2 setan itu nangka kada takalamu itu bahaya. Makanya saya wasiatkan kan jaga ini cuma angkam itu tahu pak dena perhatikan angka hadesa na nabi man akalal haram siapa yang makan makanan lantuk balu salata wadu arba'ina yauman mania nigi kita manre andre harap 40 sona 40 wanina itola ibadana iya bahaya tapares selalu andre kue bolata. Idi bapak-bapak pak galunge lau kamaki galunge tite talo iti. Na parewat na idadda na ipake manre subuh daga aga patapula sona na jamu puasa itu. Jalalo ta capa ingka kamanu ite makor mega apa tu nasa wah daripada nandreasu. Gitu. Akhirnya nasa daripada sumandre iya ko sumandre deni tanai. Ya ku idi mandre dena halala.
kecuali tasapa ya rumah kada kega iti matalo nampak tasapa pun nana tapodanni maka da ye angka iti tapolo koro dega aga iti lenna angka talo na he angka talo na lawitte ya ko maka da itala ni halalani yang ikut bangin apa kada daripada nandresu ini natu na jemu apalagi ko nalay baineta na baului napay pake deje gaga patapulos sona naliwang na sola para tulisi jemu mopi apa patapulos sona nuharang hati-hati ki makai ka tu pak makai ka hati-hati ki guru sekolah kora malangi law mapak guru te serapi na law sekolah tete dua rewa de lo balada matindro sisa na matarima gaji na tarima mana harato ya tu yan na tukunan ray ana ay gimpe deje na may pudang ada suruh stase warung deje na may sidin na stase kamana ni Pak Baru dada na may jay peko carana nanu gimpe nandre ni may madecing makotiha bayi ni chay pudang ada warang para deni sakaki makoto Pak mapani ni abi tetap si valie be ko tangkoli aga sana iya panen iya ko pakanyaki sakka napa iya na sakka na de nasu tatak makasola na carepa apa iya ko carepa de nasu tatak na solangi yan ang kagagayan rirolo carepa apa makri pasui sakka na nama pacing isa mo kapahagi pasui sakka na nama pacing betungan na iya ko lega iya tu mapacing monre berarti carepa na talaga itu sampai di carepa dia tu na mega 2,5 mi mega pa iya ko AC makoro 5% apa ya keresoy mana mo yo po biasa ko nakan na 10% ko tada hujan laitan na to nga minapay itay ya makoko makomporo dito makapote gato na sa matchato atus ta si makdeki na tanyali masa da chakko na makomporo chato atu na sa reki seko perse de upo dami tapi tataja mo iya upa iya magalu matoka ang kagalu ko mencari magalu nga ang katogalu ko penano iya kalau kak galung ilaw po dami to kade salama ko menre pa sakka no me katuwa je ang katu na sikola me manre iya ko manre balo ilaw po da balo kada je monre pa ang katu pun na yato ilaw po dami to kada je monre iya monre to katu tau de nanre to pa ang katawana nya to dito nga alhamdulillah barakat dan angkali ni ka pa balo maka de no dia benar itu lo po da pa kada lo bano sapa ko rode na ka bajasa ka bugan rusu ye aja na yato mujama po dami dito wa kada lo mon resena yan maka dama ya upuro wajah sakka de to jaga ini meto pa namo api de to na melo mandre gagay ko makanya pasidakan yan to Nabi Ibrahim na bawang ipalin na kanyan ko bainena ina toli na sidakannya ko to kasiyasi jolo muli to kasiyasi na si bawangi mandre laituno api Nabi Ibrahim patapulo so na patapulo wanina kilalan na pi na denandre api madaga marigaga ulina na sabab magi sini nandre tamay manca jijuko ko takalena anu puramani sidakan namo api de to na melo mandre natuno api memang tapi sipak na api matuno na cabut ko Allah Ta'ala yan to ampai kong katong makanya pasidakan lalo miapi ko kibolana denandre itu dan itu sudah banyak terjadi iya to ako de na makanya sakka na de bali bolay mi matunuropo na lette na ropo memang ko laga icarepa na kagade itu pak jita pakanjaki aja na masolap panapa pak cinampa tu ko melo ko Allah Taala supaka solang si dia gaga na pak macarepa na monro mancaji pasatilok kidi makraja ta sambara malasakka de kamata berhak mala talatoi manci carepa tu pak mega tu maka majasak kata alena na perikantong iya nasa iya je berhak to anak yatim pak dari gambok na pada lumuruk nan ni pulau na yatim mana mual te ko baku itu jadi ke ketoriwan di SMS ka nasa we malah salasa kak nasa mapat di ariwiku bana nangapo karu sa puasaku daku magame mong merusa nasa malasa kak daku dana malasa sana te kompat di meriwina mapat di binasa gi maka da sini na to malasa mak dosa puasa daku pakundru to pakalan mana ka melo rusa puasa na riwina mi mapat di daku tanyala sama aku itu suruh mak dosa ke puasa jadi makala kak to karata mangkali ke cara mana pasilap po bami maka da na wajib puasa atau malasah nasa mapat dia riwi ku itu baca aja pun kada de tapatar puasa atau tanya maku itu
Madusa ke puasa. Na pupuda maka dia kumasam paja sunat subuh kita baca alam nasra rakaat pertama, alam tarakai rakaat kedua. Insyaallah barakahnya itu dia kan naki lasa-lasa itu di buku. Di utu agak kum insyaallah mabela itu. Jadi aku masam paja sunat subuh, alam nasra rakaat pertama, alam tarakai rakaat kedua insyaallah. Dia ku ya rumah dari mengilu-ngilu tu na ya mutu tapanan nunga. Tak dingi itu. Barakai po Allah taala. Nggih. Tapala mo yaro to? Oh ya alhamdulillah. Aja tuh saya tak kada alam nasar. Allahu Akbar. Jadi baca surah Al-Insyirah kemudian alam tara kaifa. Sakira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian mamagi-magi na pabarakai po Allah taala. Ita usahakan ni kasiwengi makanjaki ibadata selama bulan Ramadan. Pato mau pak ku hidapi ramalapem ya ko nalimuki kesempatan po Allah taala ya bonus na lengi na bite. Bulan ini adalah bulan bonus. Pak dito na malampi umuro tama kadami na bitagang kami na 10 na 70. Ya kung keluarga tamati ko na dapi na 10 na tong umuro na aja taw wala da masara. Pak pangubi na meto na bitay ito. Nilaw meto aja na malampi la da umuro no mak. Aja na pado mak madulo na dapi serara to na taw sinsa butaw. Idi an 10 na 70. Maka na magay mitaw inabita ko makibuaki daw sa na to metala. Ni bay kung kapaboto nan 10 na tong umuro na dito to na metaboto. Palimatan repata pulo to boto na pa aja. Iya manako sisa butang umuro na paboto Muhammad ta pagaho to mangingimita siya mate. Yan na rompe nilaw na bitaja na malampe. Ito na to nilaw na palapi-lapi malama dicing. Makanya mudah-mudahan di bulan Ramadan ini tagang kuliangan nih ikurang-kurangi cede jama-jama linoy untuk fokus ibadah. Iya, jadi Pak, itu kurang malangi menyemaringa-ringa jama-jama mangi, mengaji magampang, mas sempaja magampang, panu-panu itu masih gie biasa kurang malangi, apa ci di maniyewa, napas sumani, apa purani asakira setan. Iya sakira meti, maka meti nabita, lai buka pintu na suruga, itu tuh pintu na neraka, jin setan itu diikat. Jadi itu ampai Pak, maringa lo mas sempaja subuh, maringa lo magi ci dia mani napas sumani yewa. I maka remaja penang kata dosa mo postas ko ramalang kamu per rumah chandri mage tanya na setang itu aja tak ada setang macam itu setang itu maka dapuran ya sakiran tu dia mau pemusalahkan itu tanya napas sumani makanya dua musuh nafsu dengan setan nah setangnya pura sakiran pe maringa mana maringa mengaji maringa maga tapi itu nalaba ramalangi matu ai me kan tatutu pe mas tatutu ni korana nalapi ni sujadana de mana gagat tamah rewa si pe menolok deh gitu. Apa magi lepas si setangnya maka ada si pakasuasu tuh makanya tak usahakan minta kepada Allah supaya istiqamah. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi